Мӕнӕ цӕуы 89 лет. Уӕле уӕле ахӕм хъӕу и ног хъӕу, зӕгъгӕ. Еусран райгуырдтӕн ӕртындыккӕгӕм азы хӕсты размӕ. Хӕст райдыдта, уӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ уыргӕ кодтой хӕстмӕ. Мӕ уым баззадыстӕм мах сидзӕртӕй хохсӕр. Мӕ ахӕм хорз ран у мӕ дзы зымӕгонӕн хӕрӕгыл дӕр не схӕсдзынӕ. Сӕрдыгон кӕд хӕрӕгыл исты бахӕссай, уӕд та уыдзӕни хорз дӕр ӕмӕ алцыдӕр. Уырдыгӕй уӕд геологоразведкӕ кусын байдыдта, уым акуыстон, стӕй ныххӕдтой ӕмӕ ралыгъдыстӕм, мӕнӕ адӕм нын квартирӕ радтой Делодоцы. Уырдӕм лыгъдыстӕм иу хъӕды хӕдзармӕ. Нӕ мад дӕр ма ӕгас уыди, мах цыппарӕй дыууӕ ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ хойы. Мӕ кусын байдыдта мардӕтты. Ӕз геологоразведкӕйы ӕрхоны холысты садмуры зыды арӕтты фӕкуыстон. Бакуыстон геологоразведкӕйы ӕхсӕз азы мӕ ӕхсӕз мӕйы. Мӕ мӕхицӕн не ппӕн, фӕлӕ тынг дӕсны буровик уыдтӕн. Бурит кӕнын мӕ скважинӕтӕ дыккаг лӕмӕгъ ам нӕ уыди. Мӕ бон зӕгъын у. Вот стӕй мӕ раивтой мӕнӕ взрывчаткӕйы хицау хъуыди, мӕ мӕ уырдӕм раивтой. Уыцы куыстӕн дӕр рӕвдз уыдтӕн, взрывчаткӕйы мӕ зын архайӕн у. Иу 10 ӕмӕ 20 азы тынг бакуыстон. Мӕ 15 азы куы ныххӕдтой геологоразведкӕ, иууылдӕр Северный Осетийы ныххӕдтой геологоразведкӕ. Вот куыст нал димӕ, мыздӕр баззадтӕн, естественно, куыстӕй. Фӕлӕ геологоразведкӕ ам Ирыстоны ныххӕн бауырнӕд иу преступление, уый вредительство у. Мах хӕхты бирӕ хӕрзатӕй. Мӕ 100% дӕр разведкӕгонд нӕма у. Руала мах химидоны кодтам разведкӕ. Мӕ кӕй скодтам, еу 100 азы фаг у. 100 азы ласдзысты, уӕддӕр нӕ фӕуыдзӕнӕн. Это что не, не до конца, кӕронмӕ уӕддӕр не скодтам разведкӕмӕ. Исты сног кӕнӕн куы нӕй, шахтӕмӕ ничиуал бацӕудзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ сызгъӕрины разведкӕ цыма та дзы кӕмдӕр кусын байдыдтой, уый сног кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ шахтӕ ничиуал бакомдзӕни. Цӕуылнӕ? Кусын нал уарзӕм. Мӕ иумӕн. Мӕ хуызӕн ничи куыста. Ӕз куыд бацыдтӕн ӕфтӕсаздзыдӕй шахтӕм Русдой Бурени, мӕнӕ мын кувалдӕ ныццавта иу гуырдзиаг промазӕт скодта. Афтӕ тӕккӕ чи бакуыстай? Мӕ сӕр. Ӕртӕккӕ уарзын гыццыл акусмӕ бирӕ хца райс, гыццыл бакусмӕ дзӕбӕх бахӕр, ӕмӕ шахтӕм ничиуал бакомдзӕни. Кӕд та искӕцӕй кӕной. Фӕлӕ нал хъӕуы, нӕ металл нал хъӕуы. Зы дӕр нал хъӕуы, цинк дӕр нал хъӕуы, ӕмӕ ныууагътой. Бирӕ рӕстӕджы фабрикӕйы отходтӕ дӕр хаудысты ӕрдондонмӕ. Ӕмӕ ӕрдондон сӕфти. Кӕсаг дзы нӕ уыди. Мӕ скодтой чистой сооружениетӕ. Мин фӕразӕдӕ стай дыккӕгӕм аз кусын байдыдта еуцы сооружениетӕ. Бирӕ фӕрхайдтой. Иууылдӕр уыдӕм сты чъизитӕ, отходтӕ. Ӕмӕ ӕрдондон уыди кӕсагӕй йедзаг. Кӕсагӕй. 2000 дыккӕгӕм азы дон куы раивылди, уӕд хид аласта очистнойтӕм. Ӕмӕ хид ӕвӕрынмӕ буквально хъуыди дыууӕ боны. Мӕ йе скӕныны бӕсты очистнойтӕ ныххӕдтой. Мӕ баззадысты. Дуне техникӕ насос ӕндӕр ӕмӕ сӕ фӕдавтой металломы. Ӕмӕ абон иууылдӕр отходтӕ цӕуынц ӕрдзон донмӕ. Иууылдӕр. Алы кӕрон йӕ цырагъ сӕ донмӕ рауагътой, ме рдӕм хауынц. Мӕ хъуамӕ зӕгъай, Шипа, мӕ подумаешь, хӕдзӕрттӕй цас отходтӕ хауы. Бирӕ. Райс-ма, бӕрз квартирӕтӕ адӕм тӕккӕ химийӕ цӕрынц. Дзаума дӕр райсынц порошок деттӕй. Ма алы квартирӕ дӕр ма алы бон дӕр ранымай цас Ахӕм трубайы дзаг дон кӕнын. Ма уый емынӕ у, емынӕ. Мӕ дзы хӕфс дӕр нӕ бады кӕсаг нӕ фӕлӕ хӕфс. Скӕс-ма нӕ зынаргъ, зыны. Йӕ рыхсӕв рацу мӕ скӕс мӕ стъалытӕ нӕ зынынц. Кӕм ахӕм слой бады, мӕнӕ ахӕм слой. Йӕ ролик ссӕуӕм 4 километр бӕрзонддӕр мӕ куы ракӕсӕм, уӕд ам мигъи, мигъ бады ам. Мигъ мӕнӕ, мӕнӕ уӕле онгтӕтты мигъ у. Ахӕм воздух у. Так что так афтӕ зӕгъӕн и мӕнӕ хохаг стӕм мах хорз воздух стӕм, зӕгъгӕ, нӕ, нӕ бӕззы нӕ воздух. Бирӕ транспорт цӕуы, тынг бирӕ транспорт. Мӕ ма кӕд дымгӕ ракӕнод, ӕй афу кӕны, фӕлӕ сабыр куы ауӕтӕ бады. Мӕ мигъы бын бадӕм. Вот. Ӕндӕр нӕ дон хорз, хорз дон нӕм цӕуы, бады хъӕуӕй нуазыны дон. Это уже много значит. Мӕ карӕнтӕ никӕдӕм ацӕуынц. Фӕлӕ дуармӕ дӕр, хурмӕ бадомӕ дӕр ницыуал цӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ нырма фос дӕр дарын, машинӕ дӕр бадын. Ӕнӕуи дӕр кӕм бахъӕуа, дӕр ма дзургӕ дӕр ракӕндзынӕн, хыл дӕр фӕуыдзынӕн, куы бахъӕуа, уӕд кӕстӕртӕ дӕр раст куы нӕ кӕной, уӕд сын ныхъхъуырд ратдзынӕн. Куыд ӕмбӕла, афтӕ куы нӕ кӕной хъӕубӕсты хсӕн, цины бон дӕр, марды бон дӕр, уӕд сӕм ӕз бадӕттын. Афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы, уӕхи дӕр зонут. Ма сын куы бауайдзӕф кӕныс, Алихан, уӕд дӕм коммӕ бакӕсынц? Уӕллӕй, цы зӕгъон, куы нӕ бакӕной, любой дӕр уӕд сӕрнӕмдзӕн, нӕмгӕ дӕр ма цы кӕндзӕн. Царды ӕппӕт адӕмӕн дӕр ирон ӕгъдӕуттӕй хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ никуы уыди. Ирон ӕгъдауӕн йӕ мидис у кӕрӕдзи уарзындзинад. Бахъуыд заман кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнын. Ирон ӕгъдау, ирон адӕмӕн се гъдау уыди. Хуыцау дӕуӕн табу. Афтӕ йе фсонмӕ тӕккӕ мӕн йӕ мах поселочы уыйбӕрц ӕнӕуст лӕппутӕй уыйбӕрц ӕнӕуст лӕппутӕ. Уый у катастрофа, настоящим образом, афтӕ зӕгъын. Уыдон хъуыддаг куы нӕ кӕной, уӕд цот нӕй. Уӕд Ирыстон сӕфгӕ кӕны. Бирӕ дуне, мӕ чи афтӕ зӕгъы, мӕнӕ цӕмӕй цӕра, уый нӕй мӕ кӕм куса, уый нӕй. Мӕ махӕн уыди уӕлӕ хъӕуты ксарысын уӕддӕр хъуыддӕгтӕ кодтам афонмӕ, цот цыдысты. Ӕз ахӕм хӕдзар нӕ зонын, уӕлӕ хъӕуы. Ӕмӕ фондз, хсӕз, авд сывӕллӕттӕ ма уа. Ныр та мӕнӕ кӕд иу сывӕллон рацӕуа бинонты хсӕн, уӕд все, хватит. Алы хъӕуы дӕр уыди ныхас. Уӕлӕ махмӕ ног хъӕуы. Ма дзы реййӕфтон иу 20 хӕдзары, гыццыл хъӕуы. Хъӕуы лӕппу куы уыди, мӕ ус нӕ куры, уӕд йемӕ фӕдзырдтой лӕппумӕ ныхасмӕ. Лӕппу дӕр хъуыддаг цӕуын нӕ кӕныс. Мӕ ус ӕфсӕнттӕ скодта, уый мӕ фӕлӕ загъта, уый уӕд-иу йӕ фыдмӕ фӕдзырдтой. Дӕ лӕппуйӕн хъуыддаг цӕуын нӕ кӕныс. Кӕд дӕ бон нӕ уыд, мах дӕр фехъусгӕ ӕмӕ хъуыддаг бакӕн. Лӕппуйӕн загътой, мӕнӕ дын афӕдз цы рог кӕнӕ ӕхсӕз мӕй кӕнӕ афӕдзмӕ ӕрдӕг хъуыддаг куы нӕ бакӕнай, дӕ хъӕуӕй сыстыны ӕмӕ ацу. Хъоды хуынди, уый хъоды хуынди. Ӕмӕ тарстысты ӕмӕ хъуыддаг кодтой, бауырнӕд у. Уазал куы уа, уӕд артом зӕххы бын искӕдтӕй зӕххы бын. Тӕккӕ нӕ фенын кӕндзынӕ. Мӕ уырдӕм бацӕуын сӕгъӕдӕг, нӕ сӕ хъӕуы скъӕрын. Хъарм куы та мӕн ам барилӕт кӕнын, дарӕм дӕр ма сын надесконд ис. Ӕмӕ уыцы ран барилӕт кӕнын. Уым скъӕлӕттӕ уыдис, нӕ дӕ бон нӕ загътон, взрывчаткӕйы скъӕлӕттӕ. Мӕ баззадысты, мӕ скъӕттӕм баззадысты, мӕ хорз у. Ма хорз бынат уымӕн ӕмӕ дзы чи зона, уымӕн зокъотӕ скӕн, зокъотӕ, ӕмӕ дзы зайдзӕни хорз. Цӕуыннӕ кӕныс? Скодтон дзы. Лӕппу ласта Краснодарӕй зокъотӕ, Весенки Качихин, ахӕм зокъотӕ. Голджытӕ афтӕ ауд, мӕ сӕ хуылфы фаджыс сӕтты, ӕмӕ дзы хуынджытӕм ӕргӕ рабырынц ӕмӕ уыйбӕрц зокъомӕ ма сӕ скодта, иу нал зыдтон. Уымӕн искуы бынат ссарын хъуыди. Ма сӕ уый нӕ кодтай? Уым сӕ кӕдӕм сӕ фӕласон, уыдон та сӕ нӕ кодтой. Сӕ адӕмӕн сӕ байуӕрстон. Кӕдӕм уый нӕ зоныс, лӕвар фӕдӕттын. Дада зокъотӕ кӕмты зайынц, уыдон нӕхимӕ махӕн зокъотӕ бирӕ. После шампиньона это самые хорошие грибы. После шампиньона, посмотри. Ӕндӕр гриб такие Навалом грибы. Уыдон сӕхӕдӕг зайынц, сӕхӕдӕг. Уыдон сты синий ножкӕтӕ хинцадон. О, а тут вот сколько, елки-палки. Ого, не, не жорны. Ого, сколько здесь. На компьютер айда. Давай, давай. Давай, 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 Гида, давай, давай. Мӕ хос мӕнӕн вӕййы. Нымадӕры картӕфтӕй, фӕлӕ мӕнӕн хос ацы ран вӕййы. Мӕ ардыгӕй райхал чукмӕ мӕн ардыгӕй ныппал кӕрдзӕсмӕ мӕ бахӕрдзысты. Мӕ дзы иу вӕййы къӕбӕрсеттӕ, дзултӕ дӕр мӕнӕ ам сты дзултӕ. Зӕрыхсы та сын сӕвӕрдзынӕн. Халаман уадз-ма мӕ. Мӕ сӕ хъомтӕн апырх кӕн, мӕ сын раттын. Хайдӕр бакӕнӕм. Халамма дӕхи нал дӕ фӕразын. Ам та цъата вӕййы мӕнӕ комбинкорм. Нал зи фӕлӕ уӕддӕр. И къӕбла ӕрхӕссын хъӕуы, къӕбла уӕлӕ мын ис ӕмӕ кӕннод иунӕгӕй тӕригъӕд у. Мӕ иунӕгӕй йа мӕгуыр, йа мӕ тӕригъӕд мӕ цы бакӕнон, цы йын бакӕнон. Мӕнӕуи хӕрзхаст у. Хӕринаг бирӕ бакӕ. Йемӕ куы нӕ хъазон, та мӕ цомы кӕны. Ахӕм сӕ фӕкӕн, ахӕм сӕ. Нӕ цурты цӕуы высоковольтный лини, зӕронд лини, рагон лини. Столбы цӕсты ӕмбыд. Ма кӕм ссудзы, кӕм тел ӕрхауы, кӕм травел фӕсӕтты. Ӕмӕ хъӕр кӕнӕм, уӕддӕр фӕхъӕр кодтон комбинаты хицауӕн дӕр, Алагирмӕ дӕр фӕцыдтӕн Бутаймӕ дӕр. Уыцы лини нӕ бӕззы, мӕ искӕй амардзӕни. Мӕнӕ мӕ гал амардта, дынджыр гал, иу 200 килограмм чи зӕгъӕм дидӕн. Мӕ сразу фӕдзырдтон хъӕухицаумӕ дӕр, фосы дохтырмӕ дӕр, депутаттӕм дӕр мӕ загътон, мӕнӕй мӕ кук амардта, тел рхаудтан. Мӕ мын лактӕ скӕнут, мӕ скодтой. Зилын байдыдтон, мӕ кӕм нӕ уыдтӕн, ахӕм нӕй. Ныр та ӕз бафыстон иу 150 тысяч фӕндаггӕгтӕ уӕддӕр бафыстон. Мӕ гал та 50 тысяч аргътӕ. Фӕлӕ уӕддӕр загътон, рӕстдзинад ссарон, рӕстдзинад, еу тыххӕй фӕраспас кодтой. Абон онг дӕр нӕй, прокуратурӕмӕ фӕралас-палас кодтой. Ныр мӕнӕ дыууӕ мӕйы размӕ мӕ гӕххӕттӕ судмӕ сцӕттӕ кодтон ӕмӕ сӕ радтон. Государстве ницы дарын. Ӕз мӕнӕ пенси райсынмӕ ссӕуын сразу мӕ бафидын мӕ налогтӕ, токӕн дӕр бафидын, донӕн дӕр, тӕвдӕн дӕр, алцӕмӕн дӕр. Мӕ гал мын кӕйдӕр аххосӕй амардта, мӕнӕ сӕум нӕ бафидын. Алихан при чем? Машинӕ уыди مثلا 60 азы. Уыди мӕм цалдӕр машинӕ уыди. Уыди мӕм Запорожец, стӕй мӕм уыди Москвич, стӕй мӕм уыди Жигули, стӕй мӕм уыди ГАЗ-24, стӕй вот 69 дӕр ма мӕхимӕ гаражы. Стӕй ай балхӕдтой, ай, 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 ӕнцонтӕрӕн, ай хорз машинӕ у. Ныр та ныр уынӕныг йе саразынмӕ рахъавынц, вроде райдайдзысты второй каскад. Вот та уыдзӕни кусӕн бынӕттӕ, та хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Хъуамӕ фӕхуыздӕр уа, афтӕ нӕ уыдзӕни, исты дзы хъуамӕ саразой. Швейный фабрикӕ байгом кодтой. Дӕр та уже куыст бынат у. Мӕнӕ та нӕ иумӕйаг хӕдзармӕ не куывдтӕ куы вӕййы, уӕд ай нӕ хӕдзармӕ нӕ зиан цӕрын. Нормально. Как все старики, так и я. Что это? Это фото корреспонденты а что там? города приехали. Зазулин, старый шахтер, знаменитый шахтер, старый. Тут много национальностей живет, да? Конечно. Да. С малых лет. А я тоже же наполовину осетин. Архайӕм, мӕнӕ дӕр тӕрсӕм дӕ. Нӕ кӕстӕр лӕппу, нӕ гыццыл лӕппу. Уый хӕхты сӕумӕ ахӕм машинӕ дыккаг нӕй. Фӕлӕ мӕгуыр мӕнӕ ам лӕууы, хос нал кӕрдӕм, суг нал ласӕм, мӕнӕ ӕрцӕмӕ хъӕуы, фӕлӕ ам лӕууы, ӕндӕр нӕ хӕдуы. Ну, это бензин на кабель бензин. Не, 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 не бензин. Цы дӕ зӕрди? Мӕнӕ ӕркусӕн кӕнӕм, зӕгъӕм, цӕмӕн мӕ нӕ уайа. Дай петушак. Адоне душте корреспондент. Бензин дзы нӕй уӕдӕн. О, хойне уӕдӕн уӕдӕн цӕмӕй скусам, уый у. Уыдыде кусгӕ не? Нӕй дзы. А? Шашты надо бабушка. Ӕз ам бынӕттон цӕрӕг дӕр мӕ исты мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, мӕнӕ зын вӕййы. Чи рбацыд, донӕн суӕлдай, акуыстӕн ма ацӕудзӕни. Фӕлӕ ӕз ам райгуырдтӕн, мӕ фыды фыды фыд дӕр ам райгуырди, мӕ сӕм цӕргӕ уымӕн баззад. Мӕ исты раст куы ма уӕд мӕнӕн зын вӕййы. Скъола рауат уыди, скъола рауат. Мӕ мӕнӕн уыди зын. Фӕлӕ Битаровы руаджы заманайы скъола сремонт кодтам. Мӕнӕ дӕ бон дӕр дзырдтон, ацы уынгты ацӕуӕн нӕ уыди. Мӕнӕ ацы уынгты дзыхъхъытӕ, къуыппытӕ, уыдон дӕр Битаровы руаджы асфальт скодтой. Суанг кӕрдгӕй райдайӕмӕ далӕ Мызуры досы кӕронмӕ, Досхины Мизуры один кӕронмӕ иу дӕр фӕндӕгтӕ скодта, хӕдзӕртты алфарс асфальт скӕнын кодта. Ӕмӕ мӕнӕ ма баксут, кӕм ахӕм стадион, кӕцы, кӕцы хъӕу и, кӕцы поселочы, иу дӕр нӕй. Адӕймагӕн ахсджиаг у адӕмимӕ цӕрын ӕппӕт разӕй. Уымӕй ахуыргонддӕр лӕг нӕй, адӕмимӕ цӕрын чи зоны, уый цыфӕндыйӕдтӕм куы уа диплом, уӕддӕр адӕмимӕ цӕрын куы нӕ зонай, уӕд уый дисӕй лӕг дӕ. Мӕ ахсджиагдӕр адӕмимӕ цӕрын.